Dr. Mukul 30th September-o police-ko silaikona agangipa ong·ja. 30th September-o kajia ong·atna gita manderangko ambush-ko ra·angjok, Garo Hills-o dongjajok, Shillong-chi ra·angajok ingipa sawa? A·chik a·songna kakket ong·e kam ka·gipa da·alo Dr. Mukul. Ini sakki na·songni ua ambush certificate-o dongenga. Chairman da·alo Turao dongenga. Skangde Turao dongja, Shillong-oha director inggipaha. Ia director inggipa kam jakchak amaia, iange nibona. Education Department-ni director inggipa kam jakchak tingjaemina education-ni obosta mai ong·enga, mai ia ambush-ko chalaina man·gen? Uni giminsa ambush-ko chalaina man·jajokode, bodnam ka·emina, Turaoniko ra·e katangna man·gen, ine pangnan pangnan chance ra·ako anga ma·sie. O, iade namja dipate, bodnam ka·na man·a dipate, ia kattade bon·chipjawa, uni gimin niamko dake anga headquarter-ba Turao, chairman-ba executive power gnang ong·e Turao donge kam ka·na nanggen. Meghalaya Board of School Education-ko mikkim gnangate, bil gnangate, chu·sokgipa ong·e kam ka·na man·a nanggen. Ia anga kam ka·a. Jatna kakket ong·e kam ka·a. Anga kakket dakgipa ong·jani bisong angko mitelkani ka·ja, angni duty-ko ka·angande. Angni daito. Maina angna skang darama dakja. Maina Turao headquarter-ni aganja ambush-ko dakode skang? Maina executive chairman-ko Turaona ra·bae donjan dakode? Iange nirim da·omangba Director of Education. Office-ona a·songnan songe man·jaengane, gipinba da·o director ong·ja ia ambush ong·enga. Sing·e nirim, min chana man·jaenga da·nanga. Ia indakgipa manderangna, mon gni chilgipana aro mon sok dapetara childapna man·genma? Uni gimin pena government-ko chalaio, kakket ong·e chalaina gipade, officer-naba kra gita kamko on·gen. Officer-na capacity-ni kosako kam on·atode, machine-ma officer-ara? Mandehaba. Uni gimin limit donga gimikni. Ripengrang uni gimin, ia kakket ong·e jatna aro a·songna kam ka·na nanga bang·en ong·e. An·chingni dedrangna cholko tarina nangenga. Ia Baksapara sani constituency. Salmanpara ong·a ong·ja. Iani nibo Baksaparao maiko rikengachim an·ching. College, mai dakgipa college-na? Commerce and Science. Da·ode commerce poraina na·simangni dedrang songadam nokadamoba bang·jok, kusi ong·bea. Commerce poraina bano seat man·jana, Turao chu·ongjana. Hai, ua Assamchi, o gipin state-chi. Tangka bang·e bon·engjok. Mitamde man·jaemina watapjaengjok. Ianon Science aro Commerce College-ko kulina gimikko sanction ka·e donbajok. Government of India-ni tangkaha, state government-ni ong·ja, tangka readymade. Maina matchot. Ka·gipa Dr. Mukul Sangma, na·simangni mikkango aganiko aganenga. Ini sakkiko nirimbo. Ini sakkiko maio man·gen? Hai, ua Meghalaya Board of School Education-ni certificate on·gipako nirim. Mark sheet-ko nibo. Admit card-ko nibo. Skango angni ia niamko tarie headquarter Turaona skangde, headquarter Turani segipa dongja, da·ode donga. Uni gimin jatna kakket ong·e kam ka·gipa da·alo na·simangni mikkango. Jatna kakket ong·e kam ka·e, mingsing·najok, minggamnajok ine chanchiha, jawa budake uni dakgrikatemna, police-ni gualna sokanga Dr. Mukul guja. Da·ona kingking iko aganenga. Comment-rango nibo na·song. Nang·ni September 30-ni kattako da·onaba aganenga. Ia manderangko anga jail-o dona man·a. Angko matnangani gimin. Darangkoba jail-o donkujaba anga. Sot gitagipako sotanode jail-o dona man·a man·ja, niam dongama dongja? Donga he. Gamna man·genma Dr. Mukulna? Skango, sianggipa sagi P.A. Sangma sagi maiko agana? Dr. Mukul Sangmako chairman of all the terrorist organization ine agana. Bodnam ka·a. Anga chakchike donga, indiba jensalo Delhichi angni jinmana a·gilchakna aganjok. Manderang angna chikchak chikchak, Delhini mande, angni ripeng, Europe-o donggiparang, America-o donggiparang angna phone ka·etjok. Aiao namjade iade namaina nie dongenga, case ka·bo inemna. Anga ja·manode defamation case ka·ane, crore 50-na ka·a. Tangka deposit ka·emna anga Supreme Court-o. Indiba maiko dakgen? Isolni ska. Dongjajok seng·ripa sagi. Dongjade case-ba dongkugenchim. Siangani ja·mano anga withdraw ka·jok. Siangani ja·mano withdraw ka·gija depante demechiko nokkoba anga implicate ka·na man·achim, niam donga iaba, iko dakja anga. Uni gimin ia nangeng nangjeng agangiparang simsakrimbo. Dr. Mukul 30th September-o police-ko silaikuna agangipa ong·ja. 30th September-o kajia ong·atna gita manderangko ambush-ko ra·angjok, Garo Hills-o dongjajok, Shillongchi ra·angajok ingipa sawa? Indiba da·alo, da·sio anga aganjok. A·chik a·songna kakket ong·e kam ka·gipa da·alo Dr. Mukul. Ini sakki na·songni ua ambush certificate-o dongenga.